Gaq-euq aqsur tertsaq dawq ghaq mawf-eu ma. Mqmaq tsawrbae uqtae gaq-awr, mqmaq uqgar lawrnyoe smr siq. Mqmaq taev tsawrhaq maqshar-awr, mqtaev maqghof smr noeq ca. Mirmaf tsawrbae nanqgar gar le, mirmaf nanqgar boeqboeq luvluv. Mirmaf taev tsawrhaq maqsiq-awr, mirtaev maqghof ler-eu lafzar tiqlaf ca. Mqmaq tsawrbae uqtae gaq-awr, mqmaq uqgar lawrnyoe smr siq. Mqmaq taev tsawrhaq maqshar-awr, mqtaev maqghof smr noeq ca. Mirmaf tsawrbae nanqgar gar le, mirmaf nanqgar boeqboeq luvluv. Mirmaf taev tsawrhaq maqsiq-awr, mirtaev maqghof ler-eu lafzar tiqlaf ca. Aqdui zaqnyiq tsuif gar can-aer zaqnyiq daef bae, smrmiq, smrmiq-or lavgar ngaq tser tsuif, smrmiq-or poeqgar ngaq tser tsuif, khoerlanr poeqpiq lanr lor, tsuifgar gui ya. Tsuifgar gardzanr gaq ngae, tsuifgar aqpoeq daef bae tsuif, gardzanr doeqma gardzanr tsuif, aqdui zaqnyiq tsuif gar gar le-a nga. Miqyaer ja, ja tiqsiq, tiqsiq lir, lir pawqbae, pawqbae-or, or nyoqzaq, nyoqzaq tsawr, tsawr mawf-oer, mawf-oer dzoeq, dzoeq tanqpanq, tanqpanq siqnya aqtsawr, tanqpanq aqma-anr ngae, zaqyar sheuq-eu jeq, tanqpanq paqdawq tsuif dovlar. Tanqpanq-ir tsawrpaq tsawryar aqma, tanqpanq siqnya aqtsawr, tanqpanq aqma-anr ngae, zaqyar sheuq-eu jeq, tanqpanq paqdawq tsuif dovlar. Tanqpanq-ir tsawrpaq tsawryar aqma. Zaqnyiq tsawrjawr-ir tiqtanq tiqyar jeq, gui ngae maqghaq bof ngae maqjir mir-a. Mirma ghoeq gaq tsawrjawr aqyar nga. Nuicuiv tser lanr zaqnyiq jawr khawf nga. Aqdui paq zaqlanr nmr, tiqpaq aqca ma. Aqkhoer ghawr lanqloer lanq nmr, tiqpaeq aryoeq tsaq. Tser paeq paeq ngae paeq bi mr, tser nuiv gui ngae gui tsaq tsov. Zaqnyiq tsawrjawr aqdui tiq maqtsaq lawr-aq mirnya. Tsawrmawq jawrgar dawqkhaer nar, pirma jawrgar pirzaq dav, dzoeqma jawrgar dzoeqzaq dav, aqcawq smr taer tsaq-anr dawq ghaq mawf-eu ma. Mqmaq tsawrbae uqtae gaq-awr, mqmaq uqgar lawrnyoe smr siq. Mqmaq taev tsawrhaq maqshar-awr, mqtaev maqghof smr noeq ca. Mirmaf tsawrbae nanqgar gar le, mirmaf nanqgar boeqboeq luvluv. Mirmaf taev tsawrhaq maqsiq-awr, mirtaev maqghof ler-eu lafzar tiqlaf ca. Mqmaq tsawrbae uqtae gaq-awr, mqmaq uqgar lawrnyoe smr siq. Mqmaq taev tsawrhaq maqshar-awr, mqtaev maqghof smr noeq ca. Mirmaf tsawrbae nanqgar gar le, poeqluf, mirma daejanr ghaqma siq-anr mirdae maqghoe ler-eu, lafzar maqtaf ca. Aqdui zaqnyiq tsuif gar can-aer zaqnyiq daef bae, smrmiq, smrmiq-or lavgar ngaq tser tsuif, smrmiq-or poeqgar ngaq tser tsuif, heulanr poeqpiq lanr-eu tsuif gar gui ya. Tsuif gar gar dzanr gar ngae, tsuif gar aqpoeq daef bae tsuif, gardzanr dzoeqma gardzanr tsuif, aqdui zaqnyiq tsuif gar gar le-a nga. Miqyaer ja, ja tiqsiq, tiqsiq li, li pawqbae, pawqbae-or, or nyoqzaq, nyoqzaq tsawr, tsawr mawf oer, mawf oer dzoeq, dzoeq taqpaq, taqpaq siqnya aqtsawr, taqpaq aqma-anr ngae, zaqyar sheuq-eu jeq, taqpaq aqdawq tsuif dovlar. Taqpaq tsawrpaq tsawryar aqma, taqpaq siqnya aqtsawr, taqpaq aqma-anr ngae, zaqyar sheuq-eu jeq, taqpaq aqdawq tsuif dovlar. Taqpaq tsawrpaq tsawryar aqma. Zaqnyiq tsawrjawr-iq tiqtanq tiq yar jeq, gui ngae maqghaq bof ngae maqjir mya. Mirma ghoeq gaq tsawrjawr aqyawf nga. Nuicuiv tser lanr zaqnyiq jawr khawf ma. Aqdui paq zaq lawnmr tiqpaq aqca ma. Khoerghov lanqloer lawnmr tiqpaeq aryuif tsaq. Tser paeq paeq ngae paeq bi mr, tser nuiv gui ngae gui tsaq tsov. Zaqnyiq tsawrjawr aqdui tiq maqtsaq lawr-aq mirnya. Teu teugar garma pandanr naeq-anr gar yamr deuq arciv lar ni naeq-anr gar nae bi yurdov naeq-anr. Nymrma nar, aqyawf-aer mawf-a lawr. Mirnan aqdirgar nar mawqzaq-anr nan mirnan dzartaq mir-aer, mirnan nar hawr aqdirgar aqpoeq nar tiqdawq mawf nya lawr. Aqyuif nyir deuq jav gaq naeq mawf-a lawr. Yawnoeq nya ja mae aermawf-eu garkawv nar-aq laer nya. Yawqha-euq, yawqha bae tsawr laer bipyeuf-ir nae iqnan dawq bi jawr nya nae mawrdo tiqdov bi naeq nae gharduq bi daef de ardui maqlawr-iq. Miqyaer, Miqyaer laer aer deuq-ar, Miqyaer guiqlanq deuq-ar nan. Aqjox-awq ni aqyawf yawqjav gharduq Miqyaer guiqlanq deuq-ar nan taq-awq. Lawr ardui pyaq nar ardui pyaq-eu aqpoeq-eu pu myaq nar danqbae nae daef ka le-euq. Teumirnae nae aqpoeq pu myaq-anr bae noeqmawr-eu guiqlanq khof-ar nan tiqnan laer bijav-eu ghaqduq. Teungae nan deuq aqduimaf ghaqdeuq mae ardui pyaq-eu jeuqkeuv ardui pyaq arjeuq arca-eu arnan laer arnan nanma tiqnan bipyeuf-ir nya-eu ghaqduq. Tov bijav nmr muiq jeq nya khoer laer yawqha-euq tsawrjeuq-eu yawqha maqciq poeq aqcawq maqpar ciq poeq mir-a. Yawqha gardeur-anr yawqha-euq paq-aer bae yawqha gardeur maq lavgawr tiq ghaq bar lavgawr mir-a laer aer mirnae, nyataf gardeur bae-euq nyataf ya yir keuv paq ma yir keuv nyataf gardeur-eu mqpar yawzir bawni lawr-iq, paq ma yir keuvni aqjawr navtov arnan bi yir-eu laer aer nya. Teumirnae ciqpoeq-eu tsaqmya lor, taqpoeq tsaqmya lor laer, iqnan ardui ha nae-euq ngaeq yaf-eu dawq ha, ardui pyaq-eu yaer byan buq-eu lafkhoer nae ataf, mqmaq maqbyav yir keuvni yawmuiq par-euq dawqdaq jav yaf-eu garkawv naqbar tiv, naqbar nyiq, ardui pyaq nae iqnan gardeur dawq ngaeq ngaeq iqnan khanrluf jawr mirnan gharjanr nae gardeur ardui pyaq maernmr heu myavni jawr uiq nae ngaeq-euq heu lafkhoer nae shar sawr-aer nar, ardui pyaq-eu arjeuq arca nya taf yawqjawr nav-awq. Yanoeq taq-ar nae yaciq yaciq poeq taq-ar nae, yanoeq laqkhaq yanoeq caer-ar nae tiqnan laer pyeuflo bipyeuf-eu tiqtsaq nga. Nymr iqnan gardeur hawqdzaq tsaqlar aryamq myanrlar mirnae ghof-ir yamq kharjav laer mirnae, nymr dawqga of khof laer aer nga ngar dawqga of khof naeq nya iqnan. Of khof naeq-aer hmq nar-aq, laftsmr laftsmr mrlef sharle aqjox mrma laer noeqtsaev-eu jeq garkawv gardeur dawqga of khof-aer hmq-aer ngae. Aermawf-eu nar-iq, Aqter ter bae aqduimaf mae aqdui pyaq nae noeqtsaev-euq naqbar tiq, aqdui pyaq-euq nymr ardeuv bae-euq oeqsiq-eu bala kof nan khar keuvlar ngae iqnan ya-euq arnan tiqnan heugar heu nar-iq, aqdui pyaq-euq aqpoeq-eu pumyaq-eu arnan laer aqdui pyaq-euq arjeuq arca bidaef le-euq aqdui pyaq-anr bae-eu bawdaef shardaef naeq-eu aqpoeq aqyuif saq aqpoeq ghaq nga lawr. Khoerghaq-euq arnan laer sawrma ma or-e laer, sawrma ma noeqtsaev nae-euq iqnan oeqsiq bala kof nan laer noeqtsaev-iq arnan nar-iq aqduimaf aqkaq lafkhoer nar-iq za tiqnan nar-iq aqdui pyaq-euq guiqlanq arnan tiqnan laer pyeuf shawq nga. Teu-anr lafdaq maeq yawqha nar-iq, nar naqbar nyiq, iqnan lafkhoer mircoer aqyawf coer aqyawf jawrluf aqdui myaq aqdui pyaq lafkhoer nar nymr iqnan khar tae siq lafkhoer laer maqngeur nar maqtae siq-aer gar aqdui pyaq maqngaeq nya-eu nga. Khar tae siq lafkhoer laer iqnan aer nae ya aer nar-iq ma mircoer lafkhoer, tai mircoer lafkhoer jawr nga laer siq nga. Ma mircoer lafkhoer nae ghae nae nymr aqyawf, irjeuq ghae nae nar-iq aqyawf nar uqduq bigeuf-awr nae garkawv kawv aqduimaf-euq yaer aqdui pyaq-euq yaer byan arjeuq arca-euq bae aqbawr pumyaq laf-euq laf yaer byan arjeuq arca bae bo pir bo sav-eu ghaqduq-anr garkawv uqduq aqyawf bigeuf ma. Khoer laf-euq nae ghae nae gardeuv bae sanqpaq paw garkawv ir mawr-eu ngeur aqgeujeq ngeur garkawv kawv maeqshi ir lar caw aqkuir laf geuf nar ngar geuf ma. Heugar-eu nar, heulof ghae nae nuibaq paw-euq nymr zanr paw aqdui pyaq-eu zaer byan paw-euq zanr nae taf-aer nae garkawv ngeur, aqdui pyaq-eu daefjeq daefkawv garkawv nae ngeur, bisiq binya garkawv ngeur, yaqmiq yaqmiq aqyawf dawqmaeq dawqtsov bighae-eu pu-eu aqdui pyaq-eu arjeuq arca-euq tsawrmawq, arjeuq arca tsawrmawq-aq nar-iq nymr aqdui pyaq-eu aqbawr aqyawf-ar bigeuf ma laer aqdui pyaq noeqtsaev ma. Ngeur mae-iq, nar-iq aqdui pyaq lafkhoer nae ghae nae nuibaq paw nae ghae nar nymr aqyawf coer aqyawf nymr aqdui, nymr aqbawr aqyawf nga lawr. Nymr aqdui aqyawf kur aqyawf aqyawf ngeur, nymr ngaq maernmr aqyawf ngeur, nymr bawdzer maernmr deuq ngeur, nymr aqdui bae nymr aqnyir dar-awr nae bawdzer deuq nar muirsaq coer laer ghae nae-euq uqduq pidav lef lafkhoer nar-iq jeqdmr bawdzer coer nar-iq nymr aqbawr aqbawr aqyawf nga lawr. Aqbawr laer nar aqbawr nae, aqbawr nar nae taf tiq aqsur Liqlanq laer kur nga-iq, yawqghaq tserdov nga. Khoermirnae heudeuq nar-iq ghawqshawr-aer lof-aer, aqgeujeq pyeuf nga aernar ghawqshawr-aer deuq nymr maernmr aqyawf aer anr laf mya. Tserdov heudeuq nar-iq smrkhof laer maqbi lekeuv mawf-eu mya laer siqya siq bisiq paq ghae bi gaq paq ghae jeq, aqjox ghae-awq ni bimawr dzoer mawf mya aer nga. Teu nar-iq aqdui pyaq aryamq maqpav nya nga. Maqpav nya-aer jeq-aq, smrkhof-eu beu gardeuv maqbi keuvler ni, tiqsiq laer-awq maqpav nya, nyiqsiq laer-awq maqpav nya. Aqdui pyaq-euq maernmr lafkhoer, arheu-aq aqdui pyaq-eu tsawrjeuq tsawrca ghaqduq, aqdui pyaq arpaq ca ghaqduq, aqdui pyaq maernmr ghaqduq guiqlanq baw jeq garkawv mya, lo jeq garkawv mya or-e laer noeq mya laer nar-iq, maeqbawq mr taf khawf-awr nae naqgaq-eu jav-eu jeq mirnae naqgaq-eu nae ngaeqdawq-awr nae tsaq mya-aer nar-iq, armyawf ni heumya uqduq heumya lafkhoer kmr-awr nae ngaeq taf nya taef, dzawr taf nya taef-a. Teu-aq, ngaq lafkhoer nar tov-ir pyeuf mawf nya. Teu nmr-aq, ardzaer ghaq doer doer jeq heumya tsawrjeuq tsawrca aqdui pyaq arpaq ca ghaqduq yawmuiq jeq mirnae tsaq bawr noeq mya tsaq mae laf. Tsaq taef-a. Aryamq-anr mir aryamq nmr maqlav maqaer nya nya aqgeu yamq-anr nae maqmaq dawq ngae maqtsaev dawqtsaev maqyur teu nar, nar-iq ghawqshawr dawqtsaev yur-eu smrkhof tiqpov mawr dzoer ma laer aer-eu ngaq khof-awr nae smrkhof ya tser-euq garkawv nar-iq, smrkhof laer aqdui pyaq maernmr deuq geuf tsaev-euq ma. Aqjeq mirnae nar-iq yaqguq deuq-awq ni nymr tiqnan tiqnan daeflanq lar tae taeq. Nymr iqnan ghoe-eu diq iqnan tiqnan mirkhanq sarkaq-eu tiqnan tiqnan maqdur ni-eu narni par tae taeq sarkaq mirnae, sarkaq garkawv bisiq nya mawf-eu jeq tsaq-euq ngeur. Mrjeq mr kawv bisiq nya jeq tsaq ngeur. Tsuif-eu manr nymr daeq jir jeq garkawv ngeur, daeq haw jeq garkawv ngeur lawr-iq. Mrnya ni ghaqduq nya taf nanq shaev deuq garkawv ngeur. Nymr maernmr aqyawf nae paer lof-aer, ngaq khof-anr tiqpov par mawr ma ghae ngae, ngaq khof-anr ngae pov ghaq maqlar dawv tser khof laer paer-a ir jeq mirnae nymr yamawr taf jir ni garkawv manr jeq nga laer noeqkhanr manr paq jav garkawv ngeur lawr-iq. Ardzaer kaq kaq-aer ja ngae, mirkhanq tiqgar tiqkhanq tiqghaq tiqkhanq ardzaer kaq dzeur nae jawr nae maqir maqlar mirnya jeq nmr tiqjeq laer-awq gar ya jav taef lawr jir ni lawr-iq. Khoermirnae smrkhof tiqpov-aer noeqtsaev-iq heujir ngeur mae-iq. Heu nar-iq, ghawqshawr mrdov shardov lef gar, hanr, smrkhof tiqpov mawr dzoer ma laer par ngaeq ngae tiqjawr, Sanqneuq khof nmr-eu hanr uqduq pir nae aqdui pyaq nae mr bae shar bae bae-euq arnan tsaq-eu nga. Khoermirnae, nyataf khof nar-iq hanr laer maqghae ni, aqgeu deuq bi irkeuv paq nga laer ghae nae-euq nymr, meuqtaq nuibaq paw jav, jeqdmr paw dzer jav nga jer, meursaq paw dzer jav nga jer jawrluf nga aqdui pyaq mircoer deuq. Jawr ngae tiqjawr nae aqdui pyaq nae dawqpae yur tsaev-euq nar, maqbaeq ler nya kharbae myaq paq-aer nga nar, maqmr mr mawf gar nae maqya mr nya laer nuima maqbi jav paq-aer baeqler deuq nar baeqler deuq mr-awr nae har ghae nya-eu, aqdui pyaq-eu paqca-euq gharduq yawgaq yawlmr yawghoer yawtawr yawnyawq bipyeuf-eu gharduq, aqdui pyaq gharduq har ghae nya cawba cawba mr caw shar caw ma laer aertaq-euq jav nya. Heu aqdui nar-iq teu teu kharbae teu jaer aqdui pyaq pi-eu byawq maqnar laf. Saqdaq teu jer. Khoermirnae, iqnan nar-iq nymr aerlaf dzeur lafkhoer aqgeu jeq garkawv jav-awq ni aqdui pyaq nymr ghawqshawr-aer jir nar heugar heu jir nar-iq, aqdui pyaq ghawqshawr-aer lof tserdov taq aqdui pyaq maernmr heudeuq-eu mya ghaq, gardeuv par nymr par jawr nae darbof par dae khof-awr nae, Nae khof jir nav paw lafov tsawrmyanr jir mr bof ma-awr gar deuq yawqha baflo yawqha naqgaq jir mr bof nor-awr naqgaq maqjav deuq nar aqjox lavtawf paq nga-aer laeqhmq taq-anr nae janr nae lawr. Heulof nae jeq mr taq khof par dae khof ma-iq. Heumyav nav-iq tov nar-iq iqnan jeq-aer jeq mqpar jav myav iqnan arsaq saq ardui pyaq dawqtsaev yur yur jir jeq dawqtawv dawq gar or khof-aer nae lawr. Heumyav nae iqnan nar-iq ardui pyaq poeqpu mya lafov lafya gharduq bae daefle ardui pyaq maernmr baqbawq guiqlanq bi dzoerler nae heulof bi bawq nya par bi noeqdov lar naeqlaf-eu khof nan ngae nan ardui pyaq-eu aqpoeq aqpu myaq-eu lafov lafya ardui pyaq-eu aqpoeq aqpu myaq arnan laer sawr naeq-awr nae ciqhuiq-awr taqpoeq-awr, khoer dawqpaw ghae nae ardui pyaq ya tiqnan laer ghae-eu ya arnan ardui pyaq-eu arnan gharduq bae geuf tsaev geuf tsaev nae noeqtmq tsaev ma laer ghae-eu duq ardui pyaq-eu paqca kharjawr kharjir gar bi gaq keuv nae naqgaq ka keuv-awr maqsiq nar bisiq keuv maqgaq-anr bi gaq keuv nae yawqgar nav aer keuv naeq-awq laer ghae nae ardui pyaq aqpoeq aqpu myaq bae ciqhuiq-awr nae lafkhawf taef-aer nae ardui pyaq taqma mawr-aer de. Oeqsiq bala yaeqnan-anr-aq, Yaerbyanguq aqpoeq pu myaq-euq oeqpaq oeqma maernmr paqzaq huiqlar manrlar-eu ghaqduq khavbaev pi-awr, mrshar davlef nya-eu Yaerbyanguq-euq aqyuif aqtsu laer jir tserdov-awr, tiq, Yaerbyanguq-euq tsuif pardmq bofdov ma. Nyiq, oeqsiq bala khof nan-anr aqpoeq pu myaq-euq arnan laer taqhuiq naeq ma. Smr, smr khof-anr tiqpov Yaerbyanguq maernmr paqzaq deuq mawr dzoer ma laer bawqtsaev-euq mae. Aqpoeq pur myaq, taqngaer naeqlaf de. Aqpoeq pur myaq-eu paq-iq ma de laer, iqnan mawrdzoer lof-aer aqkar naqyaq khof ghawqmuiq navmir khof ghawqmuiq heulof bi mawrdzoer mawfnya de. Tiqpov mawrdzoer nae maqbi lir mawfnya de. Haeqlor heulof aqdui maernmr ghoer arnavni laqkhaq caer nga-eu, heulof maqmawr dzoer lar nawr-aq haeq laer irpuq-ir mawr khawfni maqsiq nya-eu. Khoernar-eu, guiqlanq jir huiqdui dui ngaq arbar jir aqyawf siq aqyawf yawmuir paq-aer-euq, daef-anr jir naeq-awr nae aqkar parduq de, parduq nar bala tiqsiq nyiq siq nmr ga taef-a de. Aqyawf-euq laf-anr aqyawf ghaq-anr-euq laf-anr aqyawf bi-eu ma de. Khoermirnae-euq laqkhaq caer ngeur mya lor. Ardov li tuq ma de, ardov artav ma, aqjir-euq ghaqbaw zir baw-aer-euq, aqkar heulof jir par janrnaeq nya paq jir guiqlanq jir-aer ciqshar naeqlaf de. Khoermirnae-euq yawgmq yawghoe ghoe laer-euq bijawr mawfnya ngeur mya lor. Aqjeq aerkhawf ni aqdui aqmaernmr taef ma dawr de. Haeq laqkhaq tiq caer laq haeq tsawrmawq tsawrkhav jir-euq, laftiv jir par ghaq paf nga siq de. Aqyawf jir guiqlanq ma laer naeq nga yaeq jeq mir-aer nar, irpyaq pyaq mawqbaw dzaq gar bae lawr. Laer duqyawr ni naqkhanr lar paq-aer yawr nar mq paq-aer yawq jir nawq mya ni jav-anr naeq lof-aer aqduimaf ir ya ghanr taq mir guiqlanq mya-iq. Nar nymr-eu tiv ir ni aerlof par janrnaeq-aer nae, hawmuiq paq ir-eu aqyawf zaq deuq nae bi dae naeq-aer nae aqkar nar ya taf mr dav par ghae-eu, pardmq lavdov-aer ghae jir ni aqyawf taf ghawq nymr nae lawr aqyawf ghawq-aer par hawmuiq paq-aer nae par janrnaeq-aer laeqhmq taq mae jir. Mya lawr. Ardov, iqnan ardov li tuq laer kur nga lawr. Aqyawf jir-euq teugar pu-anr hawpir taev mq-eu janrmir laer aqyawf nymr ardov huiq maqbar jawr mir aqyawf nuirluf-awr nae hawpir luf-eu lar de. Nar heu taev maqngeur-eu duqdur shir-aer nga lawr. Ganqkaq-eu mq-anr aqyuif aqtsu geuf-awr nae-euq hawpir luf la. Ngeur mya lor. Khoernar heu taev maqngeur, laf mirkhanq deuq ni shaqshaq-aer jawr-eu aqkaqzaq aqkaqzanr tawqluf-eu deuq lawr laf. Ghawqshaq shaq-aer yawr ghae uqshoe-aer lof-aer lawr. Aqdui maqle keuv nya gar shaqshaq-aer myavbir dovdov jawr ghawqmyani jawr-a aqkaqzaq deuq. Ngeur mya lor. Khoerjir-euq noeqmawr nae-euq har ghae nya lof-aer-euq heugar jawr nae-euq mrpir sharpir luf la. De khoermirnae-euq iqnan aqdui paeq-eu aqjeq guq-ar laer, arlaq, yaerbyan paqdawq-eu guq nga laer-aq, mirkhanq gharduq laf, mirkhanq gharduq laf, tsawrjeuq gharduq, ghanrsanrkhof gharduq ghawqmyani-euq mrpir sharpir luf-eu tsawrjeuq tiqjeuq de laer jir-euq yawqhar yawqha uicuiv laer aqjeq laer aer la uicuiv yartaq huiq nga dawq laf. Khoermirnae-euq gardanr tsoeq-eu tsawrjeuq tiqjeuq lan hawr nga laer iqnan haeq laer mawrlar-eu beu. De, ngaq ha jir-euq dawq-ar maernmr paqdan dan gaq-ar, paqdan mqjawr nmr ngaq ha jir maqya lar keuv-a. Lar, khoermirnae ngaq ha kur naeqlaf khawfni guiqlanq huiqma maernmr de. De, aqpoeq, laf aqpoeq yaerbyan, laf aqpoeq pumyaq-anr khawfni iqnan aqdui maernmr noeqmawr mir-a de. Ngaq ha jir taqhuiq ma de. Aqyawf nar Tsuif pardmq bofdov ma laer bawqtsaev taq-euq lof-aer, 2012 khof shiqsiq bala shiqnan-anr yaerbyan guq-eu tsuif pardmq bofdov ma laer bisiq bigaq keuv-eu ma. Maernmr juq-anr dawqcawq puq-eu ma. Yaerbyan guq aqpoeq pumyaq-eu Oeqpaq oeqma maernmr deuq dzoerler-awr, 2012 khof, oeqsiq bala, kof yaf shif yaf-anr, khoqgar puma-anr maeqbawq mr-euq ma. Maernmr deuq dzoerlar-euq ngae, aqyuif aqtsu, aqzawr aqmuiq, aqkhof, ardov, aqyuif aqnyir maernmr deuq dzoerlar-euq mirnae, laqkhaq caer, nuikhanr shir duidui-euq ma. Khoergar nae, tiq, aqpoeq pu myaq-anr taqhuiq-eu arnan-aq, oeqsiq bala, kof yaf-anr laer bawqtsaev-euq ma. Nyiq, aryaq khar tsaqlar ngae, mawr dzoer-eu laer bawq-euq ma. Smr, aqpoeq pu myaq-euq oeqpaq oeqma maernmr deuq-euq tsuif-eu pardmq bofdov-eu laer bawqtsaev-euq ma. Iqnan-aq, tsuif-eu pardmq heudmq bofdov-euq ma. Aqpoeq pu myaq-euq oeqpaq oeqma deuq-euq tsuif-eu pardmq ma. Pardmq-anr maqza bofanr-euq maernmr deuq jir, aqkar pov bofanr lanq taef-a. Maqtsaq-eu parjav law nar khawf, lavtsaq geuf taef-a. Aqkar tsaqlar-awr, parza dzoer ngae, tsuif-eu pardmq heu yur-awr, larnaeq laf lawr. Tsuif-eu pardmq heu aq-euq mirnae, paqza khanrzaq khoerlar gmlar-awr, yawqha arjeuq arca hawr-eu aqdui aqkaq-euq tsawrjeuq ghaqduq poeqsawr lawq baw taef-a laer noeqtmq-euq ma. Sawrmyanr-aq sawqtuq ma, sawqtuq laer kur ma. Tsuigar bae-euq aqpoeq Miqyaer, mirtsaq taersar jabyav laf. Tsawrmawq jawrgar dawqkhaer nar, pirma jawrgar pirzaq dav, dzoeqma jawrgar dzoeqzaq dav, aqcawq surtaer tsaq-anr dawq ghaq lawq-eu ma. Mqmaq tsuif bae uqtaer gar-awr, mqmaq uqgar lawrnyoeq smr siq, mqmaq taev tsov ghaq maqshar-awr, mqtaev maqghof smr noeq ca. Mirma tsuif bae nanqgar gar le, mirma nanqgar boeqboeq luvluv, mirma taev tsov ghaq maqshir-awr, mirtaev maqghof ler-eu lafzar tiqtaq ca. Mqmaq tsuif bae uqtaer gar-awr, mqmaq uqgar lawrnyoeq smr siq, mqmaq taev tsov ghaq maqshar-awr, mqtaev maqghof smr noeq ca. Mirma tsuif bae nanqgar gar le, mirma nanqgar boeqboeq luvluv, mirma taev tsov ghaq maqshir-awr, mirtaev maqghof ler-eu lafzar tiqtaq ca. Aqdui zaqnyiq tsuigar can-aer zaqnyiq daef bae, smrmiq, smrmiq-or lavgar ngaq tser tsuif, smrmiq-or poeqgar ngaq tser tsuif, khoerlanr poeqpiq lanr lor, tsuigar gui ya. Tsuigar gardzanr ga ngae, tsuigar aqpoeq daef bae tsuif, gardzanr doeqma gardzanr tsuif, aqdui zaqnyiq tsuigar gar le-a nga. Miqyaer ja, ja tiqsiq, tiqsiq li, li pawq bae, pawq bae-or, or nyoqzaq, nyoqzaq tsawr, tsawr mawf oer, mawf oer dzoeq, dzoeq tanqpanq, tanqpanq siqmya aqtsawr, tanqpanq aqma-anr ngae, zaqyar sheuq-eu jeq, tanqpanq paqdawq tsuigar dovlar. Tanqpanq tsawrpaq tsawryar aqma, tanqpanq siqmya aqtsawr, tanqpanq aqma-anr ngae, zaqyar sheuq-eu sanqpaq dawqtsuif gar dovlar. Taqpar tsawrhaq tsawryaq, aqma. Zaqnyiq tsawrjawr-iq tiqtanq tiq yar jeq, gui ngae maqghaq bof ngae maqjir mya. Mirma ghoeq gaq tsawrjawr aqyar nga. Nuicuiv tser lanr zaqnyiq jawr khanq nga. Aqdui paq zaqlanr nmr, aqtiqpaq aqca ma. Aqhor ghor lanqloer lanq nmr, aqtiqpae aryuif tsaq. Tser paeq paeq ngae paeq bimr, tser nuiv gui ngae gui tsaq tsov. Zaqnyiq tsawrjawr aqdui tiq maqtsaq lawr-aq mirnya. Tsuigar bae-euq Aqpoeq Miqyaer, mirtsaq taersanr jabyav laf. Tsawrmawq jawrgar dawqkhaer nar, pirma jawrgar pirzaq dav, dzoeqma jawrgar dzoeqzaq dav, aqcawq smrtaer tsaq-anr dawqghaq mawf-eu ma. Maqtser bae uqtaer gar-awr, mqmaq uqgar lawrnyoe smr siq. Mqmaq taer tsov ghaq maqshar-awr, mqtaer maqghof smr noeq ca. Mirma tser bae nanqgar gar le, mirma nanqgar boeqboeq luvluv. Mirma taer tsov ghaq maqshir-awr, mirtaer maqghof ler-eu lafzar tiqlaf ca. Maqtser bae uqtaer gar-awr, mqmaq uqgar lawrnyoe smr siq. Mqmaq taer tsov ghaq maqshar-awr, mqtaer maqghof smr noeq ca. Mirma tser bae nanqgar gar le, mirma nanqgar boeqboeq luvluv. Mirma taer tsov ghaq maqshir-awr, mirtaer maqghof ler-eu lafzar tiqlaf ca. Aqdui zaqnyiq tsuigar can-aer zaqnyiq daef bae, smrmiq, smrmiq-or lavgar ngaq tser tsuif, smrmiq-or poeqgar ngaq tser tsuif. Heulanr poeqpiq lanr nmr, tsuigar gui yar. Tsuigar gardzanr ga ngae, tsuigar aqpoeq daef bae tsuif. Gardzanr dzoeqma gardzanr tsuif. Aqdui zaqnyiq tsuigar gar le-aq nga. Miqyaer ja, ja tiqsiq, tiqsiq lir, lir pawqbae, pawqbae-or, or nyoqzaq, nyoqzaq tsawr, tsawr mawf-oer, mawf-oer dzoeq, dzoeq tanqpanq, tanqpanq siqmya aqtsawr, tanqpanq aqma-anr ngae, zaqyar sheuq-eu jeq, tanqpanq paqdawq tsuigar dovlar. Tanqpanq-ir tsawrpaq tsawryaq aqma, tanqpanq siqmya aqtsawr, tanqpanq aqma-anr ngae, zaqyar sheuq-eu jeq, tanqpanq paqdawq tsuigar dovlar. Tanqpanq-ir tsawrpaq tsawryaq aqma, zaqnyiq tsawrjawr-iq tiqtanq tiq yar jeq, gui ngae maqghaq bof ngae maqjir mya. Mirma ghoeq gaq tsawrjawr aqyar nga. Nuicuiv tser lanr zaqnyiq jawr khanq nga. Aqdui paq zaqlanr nmr, aqtiqpaq aqca ma. Aqhor ghor lanqloer lanq nmr, aqtiqpae aryuif tsaq. Tser paeq paeq ngae paeq bimr, tser nuiv gui ngae gui tsaq tsov. Zaqnyiq tsawrjawr aqdui tiq maqtsaq lawr-aq mirnya. Mqmaq tser bae uqtaer gar-awr, mqmaq boeqboeq luvluv. Mirma daefdzawr maqsiq-anr mirdaef maqghoe ler-eu lafzar tiqlaf ca. Mqmaq tsuif laer uqter gar-awr, mqmaq uqgar lor nyoe smr siq. Mqmaq daefdzawr ghaq maqshar-awr, mqdaef maqghoe smr noeq ca. Mirma tsuif laer nanqgar gar ler, mirma nanqgar boeqboeq luvluv. Mirma daefdzawr ghaq maqsiq-anr mirdaef maqghoe ler-eu lafzar tiqlaf ca. Aqdui zaqnyiq tsuif gar ca-aer zaqnyiq daef bae, smrmiq, smrmiq-or lavgar ngaq tser tsuif, smrmiq-or poeqgar ngaq tser tsuif. Heulanr poeqpiq lanr lor, tsuif gar gui ya. Tsuif gar gardzanr gar ngae, tsuif gar aqpoeq daef bae tsuif. Gardzanr doeqma gardzanr tsuif. Aqdui zaqnyiq tsuif gar gar le-a nga. Tiqsiq li, li pawqbae, pawqbae-or, or nyoqzaq, nyoqzaq tsawr, tsawr